tin Pathian ram beiseina hi diklo omani Juda te chuan Pathian ram Mahse an beiseina an diklova an mani Juda tam bil bik ron choi sanga Mahse hova khovel opa ropui takaom an tuma Mahse chu alo ni silova Pu Duha'n Juda ten Pathian ram an beiseina adiklo atia ani lezet PM hovin Pathian lal ram an beiseina hi adik big chem Pu Duha'n soi hi adika Juda te khuan khovel politics kal phung atanga Pathian lal ram din an beiseini Messianic Kingdom David lal ram chutiang thia chon zet PM ho po hian khovel politics kal phung atang thovin party politics atangin party sorkar atangin ram Rorelnaa Pathian ram tun din an tumani chuti chuan Juda ho le ZPM ho Pathian lal ram beiseina an hi ainang chia ani ti kan hria khovel politics kal phung atanga Pathian lal ram beisei tu te ve ani Pu Duha'n Juda ten Pathian ram an beiseina adiklova an mani Juda nam bil bik ron choi sanga Mahse hova khovel opa ropui taka an tuma atiani chu ZPM manifesto nen hian adang lamlo Juda ti ang bogin ZPM po hian Pathian lal ram an beiseina adiklova Juda ten an nam bil bik ron choi sanga Mahse hova khovel opa ropui taka an tuma Pu Duha'n ati ang chia hian ZPM po hian an mani party bil big choi sana Mizoram op antum ani ni Juda ho hian khovel politics mangin Messianic Kingdom David lal ram Pathian lal ram tundin antum ani chutiang chia chuan ZPM ho po hian party politics mangin ram Rorelnaa Pathian lal ram tundin antum boka anin ang reng ani khovel politics party politics mangin Pathian lal ram hi tundin thei anilo Juda ho le ZPM ho kalsul thuk zia chu te tometar po te theinilo party sorkar party politics bolhlo tak bible zir tirna nen po in kal tada hian Pathian lal ram athleng chatuan donlo a theilo hul hualani party sorkar Pathian lal ram khentir tum tluka thil a thaki awang khopang nge Pathian thu koram hanga mi puite bumna zo party politics hi zoram thanmo bo Mizo Christian te in lungrual thailwa min thendar tuani kei tia lalna le thunei na in chu lui nani a Pathian thu lo lutuk ani na taka chuan party politics hi chu kan ram le nam hmel ma ani tin kan Christian na kan tharau nun thleng po a te thuan op tuani chowangin engti kong ma in party politics party sorkar Rorelnaa hian Pathian lal ram hi athleng don reng lo Pathian thu thiang lim le party politics bolhlo tak cho pol hi mi puite bum na mai ni kan lalpa isu khan engtin nge ti kha chanchin tha zo hana jek bung som pariat chang som thum poruka kan hua kalal ram chu he khovelami hi anilo kalal ram chu he khovelami ni se Juda te kutaman tir ka omlo nan ka thui ruai ten an beyang nima sela kalal ram zong hetami hi anilo atiani kha kalal pa khan kalal ram chu he khovel hi anilo atilo kalal ram chu he khovelami hi anilo ati zokani heta chiang mai chu he khovel hi nilovin he khovela mi zokhi alal ram anilo thu kan lalpa isu khana soini chu khovel hi nilovin khovela mi khovel thil khovela tanga chuak asoinani chu wangin he khovela lalna le thunei na ki alal ram chu ani velo khovel politics party sorkar ti velte enga ama angai lo tinani chu ani lal ram chu adang de khovel lal ram ang hi ani velo amma ero chu alal ram chu alola thleng don ani khovel hi lal pa siamani anei tu ani ata ani amma ero chu he khovel hi thuk takin setana thunei na hnuai ami hring bo chian awang khan al omria chung chu mi hring te lalna khovel politics party politics hi ani heng mi hring te lalna le party politics ti vel trek tukhi ani he khovel ami hi kalal ram ani lo ati chuni chuwangi ZPM ho ram Rorelnaa Pathian ram tundin an soite hi chu thil theilo hul hwa setana van ram kai tir tum nen thum hun rengai Pu Duha'n hi chu zol nei hosean Ephraim chu changle lo ati ang khania changle lo chu min kim lo apang le lam chau min duai apang le lam ero chu ei thei mialo helfun tinani chuwangin Pu Duha'n hi ACM chu nge hian kalvari ku kara phit kim man ra sela chuan zoram tan hian awahan hlok don tak em